Anteriormente ya habíamos revisado teclados de la marca Gamakei, la cual es muy popular por traer teclados con mucho RGB a un precio muy accesible. El día de hoy traemos uno de sus últimos lanzamientos, el K61, que viene a corregir muchos errores que tenía su hermano el K66, pero también a compartir varias virtudes del K87, y todo esto en un tamaño de 60%. Así que vamos a comenzar con este video. Buen día, chicas y chicos, a este su canal Hijo la Guayaba. Mi nombre es Pedro Julio, nuevamente en la sección de teclados mecánicos, donde estaremos revisando el Gamakei K61. El precio de este teclado es de aproximadamente $65 estadounidenses, y dejaré el enlace en la descripción de este video por si a alguien le interesa adquirirlo. Además que lo acompañará un cupón de descuento para que lo puedan comprar un poco más barato. Como les había comentado, ya había revisado otros teclados de esta marca. Uno de ellos fue el K66, que es un teclado de 65% con mucho RGB, y finalmente el K87, un teclado TKL con interruptores hot swap, que es perfecto para los que quieran conservar las teclas de función. Ambos revisados los dejaré en la descripción de este video, así que vamos a comenzar este video con su desempaquetado. Veo una caja de cartón con el logo de la marca en su parte superior. Notarán que se ve un poco descolorido, ya que aquí se encontraba la etiqueta del envío. Me lo han enviado en la misma caja del producto, y no agregaron ninguna bolsa o caja exterior para protegerlo, y curiosamente ha llegado en mejor estado que otros envíos que he recibido. Sin embargo, no hemos venido a ver una caja, sino el producto que viene dentro de ella, por lo que vamos a comenzar a abrirla. Lo primero que vamos a encontrar es una pequeña guía de inicio rápido, que realmente no va a servir de nada, ya que las instrucciones de combinaciones de teclas son erróneas. A continuación, el teclado envuelto en una bolsa de plástico transparente. De primeras impresiones se siente mucho mejor construido que el K66 y el K87, posiblemente se deba a su tamaño más compacto. En unos momentos vamos a regresar a él. Lo último que quedará será un cable USB para conectarlo a nuestra computadora, y lamentablemente, a pesar de ser hot swap, no incluye ninguna herramienta para retirar las keycaps o los interruptores, por lo que tendrás que comprar una por tu parte. Así que regresamos con la estrella de este video, primeramente hablando de su calidad de construcción y calidad de materiales. Está fabricado en acrílico PMMA Plexiglass, que es un material muy agradable al tacto y que permite pasar la iluminación perfectamente, pero con el compromiso de que se raya muy fácilmente. Su construcción se conforma de 3 capas cortadas en CNC y ensamblado con tornillos en toda su parte exterior, de los cuales uno se cayó durante el revisado y no lo pude volver a instalar, lo cual me hace dudar un poco de su calidad de construcción. Es totalmente transparente en un acabado escarchado, lo cual permite ver los componentes interiores del teclado, además de pasar la iluminación más suavemente. Una de mis quejas con el K87 es que se sentía muy endeble y frágil, pero esa queja no persiste aquí. Es un diseño muy sencillo y cuadrado, con solamente 4 gomas antideslizantes en su parte inferior, de las cuales las superiores son un poco más grandes. Esto es para generar un ligero ángulo y hacerlo mucho más cómodo. En su parte trasera solamente encontraremos el puerto USB tipo C para la conexión a nuestra computadora. Ahora pasaremos a su parte superior, donde toca hablar de sus keycaps. Son de plástico ABS Double Shot en perfil OEM, que es lo que se suele ver en este tipo de teclados económicos, y son mucho mejores a las que tenía el K66, que eran pintadas. Tienen un grosor de aproximadamente 0.8 milímetros. Al tener unas keycaps delgadas y una fuerte iluminación, se van a transparentar, pero fácilmente puedes comprar otro set y cambiarlas si así lo deseas. Debajo de ellas se encontrarán los interruptores, y dentro de la página de venta tenemos diferentes opciones de las cuales podemos elegir. Depende totalmente de tu preferencia. Tenemos la opción con Gatheron Black, Blue, Brown, Red y los Yellow, y la unidad que están viendo en este video tiene los Gatheron Yellow, que es un switch lineal conocido por ser el Xiaomi de los switches, por su buena calidad a un precio muy bajo. Y en caso de que te gusten los interruptores lineales, sería mi recomendación personal. Necesitan una fuerza para ser accionados de 50 gramos fuerza, por lo que vamos a hacer la prueba de monedas de un peso del Hijo la Guayaba, para ver que necesitamos de aproximadamente 13 monedas de un peso, que multiplicado por 3.95 gramos nos da que necesitamos de aproximadamente 51.35 gramos para accionar un interruptor. Y esto no es una prueba profesional, es solamente para darnos una idea rápida de su fuerza necesaria. Dicho todo esto, vamos con una prueba de sonido.
Tiene el potencial de ofrecer un buen sonido, pero los estabilizadores están muy sueltos, ocasionando sonidos no muy agradables e inconsistentes. Al desarmar para revisar podemos percatarnos de la razón. La parte buena de tener interruptores hot swap es que se pueden retirar los estabilizadores muy fácilmente, pero si despreciamos este factor de los estabilizadores, realmente es una buena experiencia escribir con ellos. No son ligeros como los red, pero tampoco pesados como los black. Es un término medio que en lo personal me encanta, pero sea cual sea tu elección, tendrás la opción de cambiarlos a futuro, ya que cuenta con sockets hot swap. Lo que quiere decir esto es que puedes cambiar los interruptores sin tener que soldar. Lo único que deberás de conseguir es un switch puller, que me ha decepcionado que no lo hayan incluido dentro de la caja, ya que es un accesorio muy económico. Para retirar un interruptor simplemente se deben de presionar unas pestañas que se encuentran en su parte frontal y en su parte trasera, para después jalar con suavidad para extraerlo. No es una actividad de fuerza, sino de técnica. Tiene compatibilidad con interruptores de 3 o 5 pines. Para instalarlo simplemente debemos de tomar un interruptor y presionarlo en el teclado, revisando que los pines del interruptor estén alineados con los de la PCB. Es realmente muy fácil hacer el cambio y es perfecto para los que quieran modificar su teclado, ya sea que los quieran lubricar, cambiar o hacer experimentos. Tiene una distribución de 60% ANSI, con la cual vamos a perder físicamente las teclas de función y las teclas de navegación, pero podemos seguir accediendo a algunas de ellas con combinaciones de teclas. Por ejemplo, si queremos usar F1 a F12 debemos de presionar la tecla de función +1 a igual correspondientemente, y por desgracia solamente podemos acceder a imprimir pantalla, insertar y suprimir con función +P, corchete izquierdo y corchete derecho respectivamente. Algo que sí podemos usar son las flechas de navegación, con ayuda de función +WASD para desplazarnos. Finalmente podemos acceder a unas cuantas teclas multimedia, con función +M, coma y punto podemos silenciar, bajar o subir el volumen del sistema. Pero llegó la parte más importante de este video, lo que nos dará más FPS en nuestros juegos, y eso es su fuerte iluminación RGB. Cuenta con iluminación en toda su parte inferior y en cada una de sus teclas, la cual se puede modificar directamente en el teclado con combinaciones de teclas, pero que también se puede modificar desde el software. Así que primeramente explicaré cómo se puede modificar directamente en el teclado. Con función +2 puntos y comillas se podrá subir o bajar el brillo de la iluminación, y solamente se pueden seleccionar 4 niveles distintos, donde el más alto realmente es brilloso y puede llegar a cansar la vista durante las noches. Con función +control izquierdo podemos cambiar la animación de los LEDs inferiores. Podemos elegir de unos cuantos efectos de iluminación. No son muchos, pero hay de dónde elegir. Con función +control derecho podemos cambiar el efecto de las teclas. Aquí sí encontramos una mayor variedad de ellos, como arcoíris, lluvia, respiración y algunos de reacción con pulsación. Podemos cambiar el color de la animación con función +espacio. Y aquí debería salir una paleta de colores como en el K66, pero por alguna extraña razón mi unidad no los muestra correctamente, pero sí cambia el color dependiendo del interruptor que nosotros presionemos. La parte buena es que tenemos un software para controlar la iluminación y crear macros. Se puede descargar directamente de la página de Banggood. Al abrirlo nos damos cuenta de lo horrible que está. Tenemos una caja en la parte izquierda con los efectos que podemos elegir, y debajo de ella podemos modificar su brillo, velocidad, dirección y color. Es totalmente funcional y permite cambiar cualquier ajuste de la iluminación instantáneamente, y esto permite sobrepasar problemas al configurarlo mediante teclas de función. Solamente deben de mejorarlo para hacerlo un poco más intuitivo. Lamentablemente lo que no pude realizar fue configurar los macros. Estuve probando este teclado durante unas cuantas semanas, en actividades como escribir documentos, jugar y trabajo para el canal, y les puedo decir lo siguiente: es un buen teclado por el precio. En lo personal lo encuentro muy cómodo para escribir, quizás porque ya estoy muy acostumbrado a estos interruptores y a un ángulo bajo, pero si a ti te gustan los ángulos más altos te costará un rato acostumbrarte. Para jugar es maravilloso, ya que es ligero y fácil de mover. Puedes buscar la posición más cómoda y perfecta para tu juego favorito. Además que al ser más compacto te permite tener más espacio para el ratón. Nunca noté un retraso o pulsación por error. Definitivamente pude disfrutar de unas buenas partidas de Warzone. La iluminación es muy fuerte, con animaciones suaves y colores vibrantes. Es su mejor característica y es perfecta para todos los amantes del RGB. Y gracias a su software lo podemos personalizar más a detalle. Es un teclado que te va a permitir crecer junto con él, ya que sus sockets hot swap nos permitirán cambiar los interruptores fácilmente. Lo que no me ha encantado fueron sus keycaps y estabilizadores, pero podemos cambiarlas en un futuro y modificar los estabilizadores. En mi perspectiva es uno de los mejores teclados para este rango de precios, perfecto para el que quiera un teclado para gaming con mucho RGB o para el que busque actualización a futuro. ¿Qué opinan ustedes de él? Déjenme saber sus opiniones en la sección de los comentarios. Ya saben dejar su buen me gusta, suscribirse dando clic por aquí, además de darle clic en la campanita para no perderse de mis futuros videos. Les agradezco por haber llegado hasta el final de este video y nos vemos hasta la próxima.